Nos ta trahando hunto cu e Asiel Unit aki na pa mira kico ta locual cu nos tin cu haci pa aumenta e cantidad di casonan cu por atende, manera mi a bisa, Hulanda ta dispuesto pa yuda akinan. Pues esey ta un reto cu nos tin cu atende liher pa nan por haya mas personal. Nan ta preocupa tambe pa e desaroyo geopolitico, na momento cu frontera habri, nan ta verwacht cu e cantidad ta bay subi atrobe, kiermen e ora ni tal vez si nos redobla 12 persona pa 24 ta bay ta suficiente. Y nan ta trahando tambe den un sistema automatisa, caminda cu live bo por haya mas informacion. Esey ta pa parti di Dimas, esey ta parti di asilo. Atrobe un tema hopi delicado, ma mi kier ta importante pa parlamento, ta na altura di e situacion akinan. Un di e proposicion cu awor asina, tambe ta pa purba di manera independisa e asiel unit aki, sobre e realidad ta cu nos tambe keda cu e problematica di asiel pa hopi aña ainda. Y dor di tin'e como subafdeling bou di Dimas, tal vez no ta e mester haya su lugar separa y asina tal vez nos pone mas atencion na tambe. Un otro aspecto cu nos a haya como, ja, ban bisa, argumento pa tene cuenta cu na momento cu bo ta papia di reapertura di frontera, ta e tema di derecho humano na Venezuela. E violacion di derecho humano na Venezuela. Anto, na Peru, siman pasa, pa reunion di Organization of American States, Organisacion di Estados Americanos, y einan nos a reuni cu e Comision Interamericano di Derecho Humano di OAS, e organisacion aki mes. Y nan a trece pidi atencion pa e violacion aki, algo hopi severo cu ta tumando lugar einan ainda. Anto, papia hopi di un falta di remedi, falta di cos basico pa hende por tin un biba digno. Y nos ta lamenta esaki, pasobra ta esnan mas vulnerabel, esnan cu ta awor afecta pa cos asina. Pues, ja, esnan mas vulnerabel cu ta muchanan, hende grandi, hende muher, ya caba awor hopi afecta pa e pandemia desproporcionalmente mas pisa cu e resto di comunidad y awor cu e crisis humanitario aki na mas. Den presentacion na OAS tambe mi varios pais a condena e violacion aki di derecho humano, a pidi pa e comunidad interamericano aki pone atencion na esey, pasobra ta sucediendo y dor di no denuncia, no papia di dje, e ora ja, ta parce cu no tin sufrimento na Venezuela. Ami, den mi discurso, mi a pidi atencion pa nos atende e tema aki conhuntamente. Aruba, manera mi a bisa awor, ta un pais desproporcionalmente mas afecta pa e crisis migratorio. Colombia tambe miyones di persona ta sali pa Venezuela, pero hopi nan ta sigui, tambe otro pais, sea tambe mas sur, tambe Peru tambe ta un pais cu tin hopi, Ecuador tambe ta un pais casi hopi, of nan ta purba bay norte. Y nan tambe durante e conferencia di OAS, Panama a haci un, ja, un grito hopi impactante, caminda cu e tambe ta papia di desinformacion cu tin, cu hende nan cu ta sali for di Venezuela, ta wordo pinta cu ta facil pa sali via Panama, pasa tur e paisnan, yega Mexico y drenta America. Pero cu ta un ruta sumamente peligroso, hopi hende no ta hale y tin hopi sufrimento. Dus en todo caso, e tipo di cos cu awor trece padilanti, pero Aruba, como un pais chikito y un isla, kiermen, bo drenta Panama, tin un chance pa bay of bay abou. Bay Colombia, of bo sigui bay mas ariba. Pero Aruba, ta landa, bo tin cu landa, y cierto momento pais cu na yena, nos no tin caminda pa bay. Dus, y nos calcula, mi ta usa cifranan, cautelosamente, di UNHCR, Organisacion Internacional, so nos no tin e grupo di venezolanonan indocumenta registra, sino nos por bisa cuanto. Pero segun e organisacion aki, nos lo tin un 5% di nos poblacion ta consisti di personanan cu a bin for di Venezuela y ta indocumenta na e momento aki. Y 5% ta un di e porcentahe mas halto rond mundo, di tur loke ta trata e tema di refugiado. Kiermen, a base di esaki, nos ta pidi tambe pa otro paisnan mas habri pa yuda nos, pa nos yuda otro, pasobra cu nos no lo por haci.